Kintu kok to Kokborok bai chwng kok sable, omo ani mani kok. O kokno tamo script bai swikhe jottoni kaham wng, obo chwng saimano ani mani kokno. Chwng naidi Roman script bai swikhe chwng mobile o chini type khainani kunu subida, osubida kwrwi. Computer compose khainani kunu chini osubida kwrwi. Kintu chwng Bangla ba Devanagari okhor bai jodi chwng swina thangkhe onek problem phaio. Ar tabukni jorao chini maximum student rok jotono chwng wngkha English medium porio, khe Roman script bolte Ingreji okhorno sinio. Eka aboni bagwino Roman script no jottoni kaham je omo swinani. Eka tabuk je kwbangma student organization tongo Tripura o, borok sudu bukhuk bai simi sao, kebo nogo tongwi support khlaio, phaidi lama o nokhor phaidi, nini mani kokni bagwi nwng lama nokhor phaidi ta oro, tangwi nwng nogo simi tongwi ang support khlaio, ang koi tongwi na ba, field o phaidi, ground o phaidi. Choba hwnkhe choba no ground o ma nokholai-nai. Omo se nogo tongwi kunu choba wngya, field o ground o nokhorwi se choba ma khailainai. Thwikhe oro thwilainai, thwi kochok kochoknai, langma rikhai omo se asol kok. Sutrang chwng kirinani kok kwrwi ang jotono no kwcharo ani Facebook o bo ang page o bo swikha taisingo je norok phaidi nok aswk tongya. Chwng Tiprasa chini mani kokno kaham khe sinani bagwi chwng tinini andolon support ma khainai, chwng choba thangma bwsalainai hinwi ang thajingo koikha jotono no. Kwrwng kwrwng jagao tabuk bororok hesra khaijak tongkha, rirok sisigwi rwjakha, obo hai mangpili rokbo chini thani tongo. Aborokno tamo kok kwcharnai police ni bisingtwi omo hai khalaijak tongo hwnwi. Ang thajingno sakha, ani page o bo ang swikha, ang police ni omono belai khe mar khe selengkha, tai omono protest khlaikha. Mo chini democratic rights, TSF kaisa register organization. Omtwi hai kwcham organization Tripura hao kwrwi kunu student, North East o se khub birol. Ebong chini North East ni je student organ NESO ni bo member bo. O organization tini call khaio, TSF huijagwi andolon khaiya, TSF press meet khlaiwi tini hortal khainai hinwi tini sajak. Tarpore bo ka tini Roman script ni bagwi je student nangno chwngno tini je field o nokhorikha, tamni bagwi nokhorikha, government nwng mani nadi, nwng Bangla script jase Bangla bai swidi, Roman script jara swina bwswk bono Roman script swidi, nwng abo rikhe nwng ble, tangwi nwng riya chwng Bidhan Sabha tisaka, abo naijaknai a kojaknai tangwi naijakya tini, tangwi chethorwi naijakya, omo se kok ble main, hwnkhe nwng government no tini chwngno field o nokhorna baidhyo khalaikha ble, tebo nokhornai bwskangni salo. Mo a tini 12 gonta kho, hoito nangkha khe 100 gonta rikhe tam tongba. Hortal kom bai 100 gonta rina nango, nangkha hingya kai. Aswk kom bai andolon nung lai glak. Sutrang ang jotono no sanai, Tiprasa rokno nogo ta tongni phaidi nokhordi. Chini manthaini bagwi chwng TSF bai baksano khorang tisawi choba khlai nokholai nai hinwi. Slogan ni.